Kikipan taqinitaki, kunjamaskaptasa, jichhürutakak fútbol tuqit akham yatiyäwinakaw utji. The Strongest tamax Copa Libertadores yant'äwin River Plate tamamp anatañatakiw wakichasiski. Ukhamipanx mä amistoso Unión Maestranza tamamp anatt'awayi. Niyas 5 gol 1-ruw atipawayi. Junior Arias jupax pä gol uchantawayi. José Flores, Eugenio Isnaldo ukat Enrique Triverio jupanakax sapa mayni mä gol uchantawayapxi. Masürux Primera División de Bolivia, Liga Tigo yant'äwin mä anatäwikiw utjawayi. Blooming tamax 2 golaruw Real Tomayapo tamamp purapt'awayi. Nayrïr golax Blooming tamatakiw purinxa. César Romero jupaw phisqa k'atar gol uchantanxa. Ukampirus ukharux 2 golaw Real Tomayapo tamatak purinxa. Leandro Corolo jupaw 11 k'atar nayrïr gol uchantanxa. Ukat Miguel Graneros jupaw payïr gol 44 k'atar uchantaxarakinxa. Ukhamaw nayrïr pachax tukuyänxa. Payïr pachan José Sinisterra jupaw 72 k'atar payïr gol Blooming tamatak uchantaxarakinxa. Jichhürux 17 maraninakat Sudamericano yant'äwin Bolivia tamax Perú tamampiw 5 jayp'u chikatanir George Capwell anatañ uyun anataskani. Kunapachati Boca Juniors tamax Copa Libertadores yant'äwin Monagas tamamp Venezuela markan anatkan ukhax, janiw ch'amanchirinakapax anatañ uyur mantañ atkapxaniti. Kunatix pasir Copa Libertadores yant'äwin Brasil markan Corinthians tamamp anatkasax ch'amanchirinakapax jan walinak lurawayapxänxa. Luis Díaz jupax phisqa phaxsinakat vueltataw kanchan anatañatak wakichasxi. Niyas Liverpool tamax jawsxaspaw Manchester City tamamp anatañatakixa. Argentina markax 20 maranakatak mundial yant'aw wakiyañ katuqañ muni. Gianni Infantino jupax jutir urunakaw kawkir markansa aka yant'äwix apasin ukax yatisini. Niyas Argentina markax aka yant'aw katuqaspawa sasaw arsuwayi. Manchester United tamax 535 millón libranak manuniwa. Kunatix jan Champions League yant'äwin mantañ atkasax qullqi mantäwinakapax juk'aptänwa. Ukhamarakiw pasir marax kunapachati mundialax apaskän ukhax janiw qullqi mantäwix utjkarakïnti. Erling Haaland jupax usuchjataw uñjasi, niyas jichhürux janiw wakichasiwaykiti. Ukhamipanx janjamakiw Manchester City tamax jupar jawskanit Liverpool tamamp anatañatakixa. Jichhürux Europa tuqin mä suma uñt'at tamakiw anatani. Niyas Ligue 1 yant'äwin 3 jayp'urux Olympique Marsella tamax Montpellier tamampiw Orange Vélodrome anatañ uyun anataskani. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhürkama, mä jach'a aruntäwi taqinitaki.